Karim, ahat asteqsi amezwaru, amek i tella liḥala n ṣṣeḥḥa-k? Lḥala n ṣṣeḥḥa-w, lḥemdulillah. Nekk ṭṭfeɣ deg Rebbi, briɣ i yifassen-iw. Nleḥḥu s lqudra d lkuraj, pour l'instant, llan win i yenṭerren akteṛ-iw. Nekk ad d-iniɣ lḥemdullah. Nettmenni-ak tazmert n tzemmurt, d imeslayen d-iffɣen seg wul i ikeččmen di ɣer wul. Karim, d kečč d yiwet gar tgejda n tezlit n teqbaylit, tefkiḍ-d aṭas i tezlit n teqbaylit, tout en restant modeste. La modestie-inek daɣen ternu-yak ccbaḥa, ternu-yak leqder akteṛ. Ma tmuqleḍ amecwar i d-ilḥa Karim di tezlatin, deg wayen akk i d-tefkiḍ i tezlit n teqbaylit, ahat aṭas n leḥwayeǧ i tebɣiḍ ad d-ternuḍ, teqqareḍ-as tima zemreɣ ad d-rnuɣ akteṛ. Tura ayen i d-fkiɣ, d Sidi Ṛebbi i t-d-ifkan. Wayen i d-ifka Sidi Ṛebbi, ilaq ad d-fkeɣ le savoir. Sinon, je serai un criminel ma mmuteɣ ur d-fkiɣ ara ayen i yellan deg uqerruy-iw, ayen i d-ifka uxellaq. Ɣer zdat daɣen, tant que mazal ttɛiceɣ, ɣas ad yili le désespoir, ttruḥuɣ deffir-s, ttafeɣ-d l'espoir. Yettleqqiḥ-d l'espoir. Tant qu'il y a de l'espoir, mazal ad d-iniɣ, mazal ad d-rnuɣ. Ma yella ur zmireɣ ara maḍi ad ɣenniɣ, ad d-awiɣ yan ay ɣennin deg umkan-iw. Alors, mazal lbaraka a Karim, axaṭer ẓriɣ belli daɣen tikwal ɣ-ttwalin akka lawan-a, ad sen-d-nefk un scoop tura. Ẓriɣ belli aql-ik tu es en train, aql-ik tettheggiḍ amaynut. Tout à fait. Xedmeɣ 10 n tuɣac tijdidin. Acḥal tura mi tent-swejdeɣ. Ifka-d Rebbi l'occasion, ruḥeɣ-d il y a 4 mois. Je voulais les déclarer à l'ONDA, bac yeɛni ad tent-serseɣ ccɣel leɛqed. Asmi kecmeɣ au studio, yenna-yi-d bab ustidyu, yenna-d ça va, yenna-d aql-ik bien. Nniɣ-as zeɛma d ṣṣeḥ? Yenna-d wellah bien. Dɣa yiwet, snat, almi wwḍent 10, tura aql-i bennuɣ-d s leɛqel seg-sent, ur ẓriɣ ay lweqt ad d-ffɣent, dans 3 mois, neɣ aseggas, lḥaṣun ay lweqt i yekteb. Tizlatin-agi, melmi tent-ixdem Karim? D tiqdimin neɣ iseggasen-agi ineggura kan? Tura llant yak i xedmeɣ ussan-agi kan, llant yak i xedmeɣ deg mi helkeɣ ar da, llant yak i xedmeɣ uqbel ad helkeɣ, ddmeɣ-d cwiya cwiya, xedmeɣ-d, j'ai sélectionné une dizaine. Voilà.